Καλημέρα φίλες και φίλοι. Τι κάνετε? Είμαι μια χαρά. Ναι. Με λένε Σάρα. My name is Sara. Μαθαίνω ελληνικά. I'm learning Greek. And this is my Greek diary where I am posting every week all my learning process. Okay? I am still a beginner, but I'm making slowly but surely, σιγά σιγά, massive progress. And σήμερα, I'm going to learn, μαθαίνω 12 very important adjectives, okay? With nouns, alright? So we will smash them, okay? And we will become, you will do with me, alright? Master of these 12 adjectives, okay? In order to do so, you are going to follow the same way I'm doing 2 tips. Tip number 1. Graphis, you write down, okay, you write Graphis, all the things I'm saying, alright? Tip number 2, okay? After me saying the phrase, you pause the video and you repeat, okay? That's the reason why I'm making a massive improvement, because I am repeating again and again, alright? Πάμε! Πάμε τώρα! Ο υπολογιστής είναι καινούριος. Ναι, ο υπολογιστής είναι καινούριος. There is another way to say the computer is new. The other way is ο υπολογιστής είναι νέος. Ναι. Ο αναπτήρας είναι φτηνός. Φτηνός. Okay? Φτηνός. Ο αναπτήρας είναι φτηνός. The lighter is cheap. Το ποδήλατο είναι αργό. Το ποδήλατο είναι αργό. The bike is slow. Το άγαλμα είναι παλαιό. Είναι παλαιό. The statue is old. There is another way to say old. Παλαιό. But I feel more comfortable saying παλαιό. Okay? Pay attention to the pronunciation and make your notes. Don't forget. Το ρολόι είναι ακριβό. Ναι, είναι ακριβό. Αυτό το ρολόι δεν είναι ακριβό. όχι. Το βιβλίο είναι βαρετό. Είναι βαρετό. It's boring. Η ταινία είναι ενδιαφέρουσα. Ναι, είναι ενδιαφέρουσα. Η μηχανή είναι γρήγορη. The motorbike is fast. Okay? Η ιστορία είναι σημαντική. Ναι, η ιστορία είναι σημαντική. The history is important. Αυτή η άσκηση είναι εύκολη. Ναι, αυτή η άσκηση είναι εύκολη. The exercise is easy. Συγγνώμη, Σάρα, συγγνώμη. Αυτή η άσκηση δεν είναι εύκολη. Όχι. Αυτή η άσκηση είναι πολύ δύσκολη. Σάρα, παρακαλώ. The problem in here is that you need to pair the adjective with the gender of the noun. And this is not very easy. I mean, you need to remember these things constantly. I know, Sarah, that you always say you need to write down, you need to repeat, but come on, let's be honest. My memory
It's not the best memory in the world. But yeah, I will keep working. Κάνω πολλή δουλειά. Εσύ κάνεις πολλή δουλειά. As a masculine nouns, we've got ο υπολογιστής, ο αναπτήρας. As a feminine nouns, we've got η ιστορία, η ταινία, η μηχανή, η άσκηση. As neutral nouns, we've got το άγαλμα, το ρολόι, το ποδήλατο, το βιβλίο. Please, there is nothing to do with the gender in terms of sex, okay? This is a gender in terms of grammar, alright? Μάριος, καταλαβαίνεις? Καταλαβαίνω, Σάρα. Ναι, καταλαβαίνω. Ο Μάριος καταλαβαίνει. So, as a masculine adjectives, we've got νέος, καινούριος, παλαιός, ακριβώς, φτηνός, ενδιαφέρον. Be careful with the writing, okay? Βαρετός, γρήγορος, αργός, δύσκολος, εύκολος, σημαντικός. As feminine adjectives, we've got νέα, καινούρια, παλιά, also παλιά, ακριβή, φτηνή, ενδιαφέρουσα, βαρετή, γρήγορη, αργή, δύσκολη, εύκολη, σημαντική. As a neutral adjectives, we've got νέο, καινούριο, παλαιό, παλιό, ακριβό, φτηνό, ενδιαφέρον, βαρετό, γρήγορο, αργό, δύσκολο, εύκολο, σημαντικό, σημαντικό. Αυτή η άσκηση δεν είναι εύκολη. Όχι, όχι. Είναι πολύ δύσκολη. But if you want to carry on learning, I really advise you to follow this girl. Yeah, this girl. Η Σάρα. Το άγαλμα είναι παλαιά. Όχι, όχι παλαιά, Σάρα.